kaarglas paigaldab, kaarglas parandab. Põltsama, ehtne ja hea. Kui ma oskaks laulda, siis ma oleks praegu neid laulnud teile, aga Backslashil on eetris järjekordne trendi saade ja koos Sander Mölderiga võtame kiirelt luubi alla reklaami kõllide väidetava surma temaatika. Inglise keeles on nende nimi jingle, aga jah, et eesti keelest aru saaks, siis jep, räägime seda tüüpi muusikas, mida me kõik teame selle Carglassi laulu puhul. Tšau, Sander! Tšau! Mul endal nagu ausalt öeldes veits imelik Carglassi kõlli muusikaks nimetada. Kas sinu jaoks on okei öelda, et see asi on muusika? Ma ei tea, kas sul on õnnestunud kuulata seda Carglassi kõlli kõikides keeltes sellest YouTube'i videost, mis ei ole. Umbes äkki 10 minutit pikk või midagi siukest. Kuulamissoovitus. Absoluutselt, see ikkagi nagu omandab mingi teose mõõdu selles kontekstis. Okei, okay, aga muidu siuke veider huvitav lühijanr. Kuidas sa suhtud sellesse? On see sinu vast ka huvitav žanr muusika kõll, need reklaamikõllid või sa suhtud nii nagu tavaline tarbija, et jääb lihtsalt kummitama mõni ja mõni ei jää? Ja... No eks ma olen tavaline tarbija ju ka igapäevaselt, et see Carglass on tõesti nagu huvitav, et ma ei tea, mis selle taga on või kus see tuli või kes selle tegi täpselt, aga see on üllatavalt hästi toimiv tõesti ja mulle tundub, et nagu noh, nad ilmselgelt otsisid ju seda võibolla isegi pikalt, et saada selline ja järelikult pani sinna ilgelt auru, et välja mõelda täpselt see meloodia. Aga mis sa arvad, kas see on su päriselt arvamus, et sinna on pandud ilgelt auru või on joppamine? Kas sellest nii-öelda seda muusikapala siis meenutades ja ümisedes, kas sul oskad sa aimata, kuidas see loomeprotsess võis käia või niimoodi ei saa alati võtta? Noh, näiteks mul tuleb meelda üks Nokia heli, ma näen seda praegu, aga ma ei suuda seda meloodiat täpselt meenutada, aga üks esimesi... See on inimene, kes näeb muusikat ka. et üks esimesi Nokia kõlle, vist oli oppis nagu see telefoni helin, on ühest pikast, kui ma õigesti mäletan, kas äkki Beethoveni palast. Et minu arust see on üks nagu põhiasi, et päris tihti see kõll, kuidas ta ilmub meieni, on ju 4 sekundit või 3 või 5 on ju, aga lühivorm, aga seal on ümber, ma ei tea, minut, 2, võibolla 10 mingit muusikat, millest siis on see väike nagu jupike lõigatud või saadud. Et no minu arust näiteks Estonia kontserdisaali kutsumiskõll on ju ka Kangro loost mingi väike fragment. Et noh, sellised asjad tegelikult noh, ei saa ju öelda, et see ei ole muusika või et see on kuidagi kehvem või halvem. Ma ootasin seda vastust tegelikult. Kas sul on muidu, kui nendes selles kõllimaailmas mõtelda või selle jingleite maailmas, on sul mõni endal nagu lemmik ka või? Noh, ma ütlengi, et minu ilmselt esimene lemmik, mis pähe tuleks, olekski see sama Carglass, täiesti minu mõelest surematu bänger. Mm-hmm. Tõenäoliselt 20 aasta pärast ikka läheb peale, et on sul endal võibolla mõni siuke tükk ka kuidagi tuleb meelde, mis väärib märkimist. Niimoodi peale no see on nii tugev praegu, et see sõidab nagu kõikidest teitsest üle, see Põltsama oli ka, on ju, see on tõesti Ivo Linna vist laulis seda mingisuguses esimeses variandis, on ju, see on mulle nagu lapsepõlve selliseks meloodiaks kujunenud. Aga jah, praegu kohe niimoodi ei tule nagu ühtegi. No muidugi on ju see McDonald's, see I'm Loving It, mis on nagu just kui natuke sarnane. Ja sinna juurde siis käib... Sellegi ma ei oska seda väga hästi neid noote õigesti öelda, aga padatam pampa, midagi siukest. Ja see on ju ka samamoodi jälle pikemast loost, see on Justin Timberlake'i muusikapalast lõigatud juba minu arust. Et jah, võibolla see ongi nagu, mulle tundub, et seda ka nagu kasutatakse tihti, et nüüd vähemalt minu poole on ka niimoodi pöördutud, et teeme kõigepealt ühe pika loo, mis on selle brändi maiguline ja siis proovime sealt selle kõlli eraldada.
aga kas sa siis ikkagi oled teinud kõlle ka või ? Ma olen teinud mõne kõlli jah . Katsetusi kõllide teemal . katsetusi jah . ei no mõned on ikkagi läbi ka läinud , aga . sest ma sattusin , või noh , eraldi küsisin kahelt selliselt , ütleme uue kooli agentuuri juhtidelt siin Eestis , et kas on , noh , viimase 10 aasta jooksul tuleb meelde , et kas keegi on tellinud sellist nii-öelda Põltsamaa Etne ja Head või Kaarklassi või noh , tulebki klient ukse taga , kop-kop , tahaks seda . et ei meenunud kummalegi , et kunagi kindlasti on ju Eestis tehtud , aga tundub , et praegu nagu ei tehta eriti . oled sa sama märganud või oled sa üldse mõelnud sellele ? No mul oli tegelikult üks täitsa adekvaatne positiivne kogemus eelmisel aastal , et täitsa suur firma tellis , küll mitte nagu sõnadega ja küll mitte lauluga aga sellise helikõlli või heli kogu siis nagu brändi endale . jah , ma sattusin , guugeldasin , otsisin , proovisin leida adekvaatset kirjandust , kus adekvaatsed inimesed räägiksid sellel samal teemal ja päris paljuski jäi mulje , et sihuke 5 aastat tagasi artiklites räägiti nagu Jingle'i surmast , et ta on oma aja ära elanud , et ta algas raadioajastul ja televisiooni ajastul oli ta tähtsamal kohal , et seda brändi nime korrutada ühes Jingle'is , eks ole , mitu korda öeldakse ühte sama brändi nime ja see kõik jääb lõpuks , noh , Kaarklassi oma hea näide , 2 korda öeldakse seal seda brändi nime , mis peab meelde jääma . aga siis vaatasin , see kirjandus on seal suurem , laiem ja viimasel ajal ikkagi hakkab rohkem nagu tunduma , et seoses igasugu TikTokindusega , reelidega , need asjad , mis kestavadki paar sekundit , YouTube'i reklaamid 4-sekundised , et see kõik toob selle nii-öelda jingle'i tagasi . Ma ei tea , kas see tundub sulle ka nagu sihuke adekvaatne trend , et jingle võib tulla tagasi ? Päris loogiline ju selles mõttes , et tõesti see tähelepanu nagu läheb kiiremaks ja mulle tundub , et mingis mõttes need TikToki lood ongi justkui nagu jingle'id . et mõned lood ongi ju , no sa teadki ainult nagu seda , ütleme , ma ei tea , mis need pikkus on seal mingi 5-10 sekundit või mõnikord rohkem , et sa tead ainult seda juppi , see ju mingis mõttes ongi jingle , kui mõni bränd suudab seda enda jaoks nagu ära kasutada , siis seda võib ju peaaegu et nagu lugedagi selleks  jah , mida vist ka peaaegu võib lugeda , selleks on Lidli parim suvi . Ka , eks ole , mingit vana lugu on kasutatud , leitud uus nüanss ja tegelikult meil kõigil on meeles selline mõnesekundiline see fraas sealt . kui sa seda kuulsid , kas sa olid kade ka natukene , et ise ei teinud ? Ei olnud kade . See on väga lahe , aga tõesti , see oli ka võib-olla eelmise suve või üle-eelmise suve kõige tüütumaid asju , et jah , kindlasti mitte kade , et hea meel , et keegi tuli selle peale . kui rääkida sellest , kui siis nii-öelda päris muusikast , siis kas enam-vähem saan õigesti pihta , et nii-öelda hea jingle'i ja kõlli valem on midagi sarnast nagu hea refrääni valem , et eesmärk on tekitada sellist noh , kõrvaussi vist või midagi sellist , et see jääks kummitama , et see jääks alles , et refrääni kirjutamine midagi sarnast kui kõlli kirjutamine või ajan praegu udujuttu ? jah , mulle tundub , et praegu ma korra hüppan isegi nagu kõrvale , et mulle tundub , et üks huvitav trend on veel nagu kõrvale tekkinud , on see täiesti isegi mitte muusikaline , vaid selline mingitest soundidest koosnev helikõll , nagu näiteks on , ma ei tea , Netflixil või minu arust on see KFC , mis on see Kentucky Fried Chicken on ju , nendel on minu arust mingi sihuke paberi kortsutamise hääl või mingi sihuke on nagu selleks kõlliks . Et nagu mulle tundub , et see on ka veel mingi üks sihuke nagu kõrvaljoon , ma tean , et sa praegu räägid pigem nagu nendest nii-öelda , mis see 2,5 meest see tüüp oli , kes kirjutas neid jingleid . jah , mul veel nimi ei meenu , aga päris lahe töökoht . jah , Charlie Sheen oli nagu see tema nimi . et päris lahe töökoht jah , huvitav , palju ta nagu siis selliseid nagu läbiminevaid kõlle oma elu jooksul seal kirjutas . aga kui ma ei tea , ütleme Backslash või podcast vajab kõlli , annan tellimused
ma ei tea, 5 sekundit, mega catchy, kõigile peab meelde jääma. Mis valemi järgi sina, kui siis helilooja üldse alustaksid seda tööd, kui niimoodi võtta? Ma ei tea, kui võibolla on seal väga spetsiifilised nipid, aga kuidas sa alustaksid tööd näiteks? Kuidas teha head hitti? Ma küsin sult hitti valemit, seda ei saa avaldada ju. Seda ei saa avaldada, jah. Ei, no selles mõttes, et siin tuleb nii palju infot koguda selle backslashi kohta kui vähegi võimalik, et siin ma arvan, et lähenemisviise on kümneid. Et noh, kindlasti üks, mida ma kohe näen, on see sama arvuti keyboardi kasutamise, et noh, backslash on ju üks keyboardi nupp, et siis kasutada seda keyboardi klõpsu kuidagi kiftilt või kuidagi jõuda selle ühe klõpsuni, et seal on võibolla mingi ja siis tuleb see nagu õige klõps on ju või mingi asi on ju. Et siis tuleb lihtsalt välja mõelda, et mis asi see seal ennema, mis nagu piisavalt tähelepanu kõidab või mis on nagu kuidagi nii erinne. Aga mulle tundub, et jah, võibolla, kui me nüüd nagu rohkem oleme sellest rääkinud, siis tõesti neid selliseid nii-öelda vanakooli kõlle, kus on mingisugune konkreetne lüürika ja nii-öelda refräänilisus, neid on nagu vähem. Et on just kui nagu oppis selline nagu tapstepi refrääni meenutav asi on praegu nagu oppis rohkem moes, et kus ongi mingisugune sound või mingisugune siuke värelus või ma ei tea, näiteks tuleb meelde kohe see sama see Dolby legendaarne see, kus kuidagi saab kokku, ma ei tea, kas see meenub sulle kinos alguses mõnikord Dolby surroundi nagu kõll, et hoopis sellist tüüpi asjad on kuidagi nagu minu arust praegu nagu moes. Jah, see on päris huvitav mõte, jah, või nagu või äkki see on nüüd juba eilne maailm ja me oleme uuesti tagasi nagu selles, kus ikkagi on. No ma mõtlesin muusika peale näiteks. Mul on jäänud küll mulje, et kõik, mis mul lapsepõlves mingil hetkel on meeldinud ja mis olid pop ja mis trendis, see kõik on, eks ole, tuleb ükshaaval tagasi, et miks siis ei peaks nii-öelda kõllinduses sarnane asi juhtuma, et kui jah, Peed Peters teeb korraga nii 0-0-ndate emo kui ka 0-0-ndate numbripunki, üks singel, üks ühtmoodi, üht teine teistmoodi, aga me räägime kõik 0-0-ndatest ja siis võiks nagu tunnetada, et kui see toimib, asjade tagasi tulemine, siis me võibolla jõuame ka Põltsamaani kunagi jälle või? Võiks küll. Aga kui anda niimoodi brändile soovitus, sa ise puutud kokku sellega, et sa teed neid nii-öelda muusikalisi CVI-si mingisuguse, mis selle õige sõna on, siuke brändi muusikaline logo, neid asju, see koosneb hästi paljudest nüantsidest. Kas ja kui palju peaks tänapäeval mõtlema sellele, et seal oleks ka see siuke catchy, ja ma pigem mõtlengi seda sõnalist sellist kõrvaussi, mis võiks nagu meelde jääda, et kas brändid võiks seda vajada, kas see on praegu teema või pigem hoopis tükkis lähme krõbina peale? Ma ei tea, on nagu aus vastus. Selles mõttes mulle tundub, et mõlemad võiksid just kui toimida, et noh, näiteks illaaegu tegime siin ühe Mehiko värvifirma seda sama siis nagu pelli või helilogo ja siis seal me tegime nagu mõlemaid variante. Me ikkagi panime sinna selle firma nime ka, laulsime veel erinevat moodi sisse ja tegime igasugust variante. Ja samamoodi ühele pangale, millel oli kuidagi väga muusikaline, ütleme nagu muusika nootide nimedest koosnev nagu panga nimi on põhimõtteliselt olemas, et siis me kasutasime neid nootide nimesid, et seal et seda panga nime nagu laulda või et tundus ka kuidagi nagu asi, mis võiks nagu läbi minna, aga nad ikkagi need mõlemad valisid mitte vokaalse lahenduse. Et üks valis nagu värvi Pritsme, mis oli see värvifirma Mehikoma ja minu arust see pank valis ka sellise lihtsalt sellise mingisuguse muusikalise stämbi nagu või mingi asja. Et huvitav, et praegu tõesti võibolla ei ole siis moes. Jah, mingis mõttes saadet
ettevalmistades teadsin, et tuleb kaootiline saade, sest et ega me ei tea, mis päriselt toimub. Aga huvitav teema igal juhul, kas kõllid jäävad ellu või mitte. Praegu tundub, et kõigub seal kahe vahel. 50-50, jah. 50-50. Ma isegi nüüd praegu tunduks, et ma tahaks nagu hirmsasti teha mingit sellist kõlli, kus oleks just nagu see vokaalne pool. Et nagu väga konkreetselt nagu selline... Ja saaks testida, kuidas toimib, on ju. Ja, no, kogu, ja kogu see sotsiaalmeedia maailm annab selles mõttes nagu... potentsiaali ja võnget juurde, et kui sa tahad sotsiaalmeedias selle 4 sekundiga silma paista, siis ju läbi heli on see ka väga hea võimalus. No ja eriti kui kõik teised teevad praegu nagu mitte vokaalsed kõlli, et see lauluga variant oleks kift. Lühi kokku võtta, praegu trendivad mitte vokaalsed, aga me muudame maailma. Viime head vokaalsed kõllid massidesse. Aitäh taas kord kuulamas, aitäh Sander, et olid jälle külas. Järgmise saate teeme juba ilma Sandrita. Näeme varsti.